Ini kapal Meratus Waigeo akan berlayar ke Jakarta dan kita bisa lihat di sini airnya mulai naik. Arusnya kelihatan sekali arus air di sini. Dan jam 6.00 akan berlayar ke Jakarta. Oh, di sana ada kru yang persiapan untuk angkat tangga. Kita akan bawa dokumen ini ke kapal sana karena tangganya akan dinaikkan.